คารวะทุกท่านกรุณาประนมมือครับ ครับ ท่านผู้บริหาร ท่านก็จะได้กราบนมัสการพระเดชคุณหลวงปู่ศิลา สิริจันโท นะครับ ก่อนเข้าสู่ที่นั่งรับรอง ขอเรียนเชิญทุกท่านประนมหัตถ์น้อมนมัสการพระชินสีห์ สำรวมกายวาจาไว้ให้ดี ไฟแช็ก ไฟแช็ก Iminā sakkārena พร้อมกันครับ ไม่ยามรบกวน Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti. Sādhu. Sīlena bhogasampadā. Sādhu. Sīlena nibbutiṃ yanti. Tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu. Āma bhante. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca Paññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aḍḍhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi pi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni, sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ, buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe, dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā ratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā ด้วยไทยธรรมนะครับ เบื้องหน้าพระเดชพระคุณพระเทพวัชรธรรมโสภณ หลวงปู่ศิลา สิริจันโทนะครับ และนะครับ เจ้าหน้าที่จะได้เทียบพระไตรพร้อมเครื่องธรรมเบื้องหน้าพระสงฆ์ประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์นะครับ ก่อนจะได้นำเรียนรายนามท่านผู้มีเกียรติได้เข้าถวายในลำดับถัดไปครับ ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญนายสุวัฒน์ เข็มธนเพชร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ประธานในพิธี ได้กรุณาถวายพระไตรพร้อมเครื่องไทยธรรมแด่พระเดชพระคุณพระเทพวัชรธรรมโสภณ หลวงปู่ศิลา สิริจันโท ขออนุญาตเรียนเชิญครับ เชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดเข้าประจำที่รับรอง ไปยิ้ม ไปยิ้ม ในลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติดังมีรายนามดังต่อไปนี้ ได้เข้าถวายผ้าไตรพร้อมเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จำนวนเก้ารูป รูปที่หนึ่งขออนุญาตเรียนเชิญท่านพลตำรวจตรีทรงพล บริบาลประสิทธิ์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านที่สองเรียนเชิญพันเอกศิโรจน์ พรหมดิเรก รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกาฬสินธุ์ฝ่ายทหาร รูปที่สามเรียนเชิญนายพนมศักดิ์ อิเบิก รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ รูปที่สี่ขออนุญาตเรียนเชิญนางอภรดา ธนินทร์จิรานนท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ รูปที่ห้าขอเรียนเชิญนายสันติ จตุพันธ์ ปลัดจังหวัดกาฬสินธุ์ รูปที่หกขอเรียนเชิญนายนวัชระ แสงไกร หัวหน้าสำนักงานจังหวัดกาฬสินธุ์ รูปที่เจ็ดขออนุญาตเรียนเชิญนายกฤษดา โพธิ์ชัย นายอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ รูปที่แปดเรียนเชิญนางวัชรี มงคลศรีสวัสดิ์ เหล่ากาชาดกาฬสินธุ์ และรูปที่เก้าขออนุญาตเรียนเชิญนางรัชดาพร พงษ์ธนารักษ์ เหล่ากาชาดกาฬสินธุ์ ขออนุญาตเรียนเชิญทั้งเก้าท่านครับ ใกล้ๆครับ ชัดๆครับ ครับ เรียนเชิญทั้งเก้าท่านครับ เข้าประจำที่นั่งรับรองครับ สวัสดีครับ ครับ กราบขอความเมตตาพระเดชพระคุณได้เมตตาอนุโมทนาเป็นภาษาบาลีเพื่อความเป็นสิริมงคลสืบไป ขอกราบเมตตาด้วยความเคารพ ให้เพิ่ม ครับ ให้เพิ่มดับ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Yo vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhava โอกาสถัดไป ขออนุญาตเรียนเชิญนายสุวัฒน์ เข็มธนเพชร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ กราบพระรัตนตรัยหน้าโต๊ะหมู่บูชา กราบลาพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ และกราบลาหลวงปู่ศิลาตามลำดับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ ครับ ในขณะนี้นะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นายสุวัฒน์ เข็มธนเพชร จะได้เข้ารับมอบนะครับ ป้ายมงคลจากพระเดชพระคุณ พระเทพวัชรธรรมโสภณ หลวงปู่ศิลา สิริจันโท นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ในการประกอบพิธีในวันนี้นะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจะเป็นตัวแทนของส่วนราชการนะครับ ในการรับมอบนะครับ ด้ายมงคลนะครับ หรือว่าฝ้ายผูกแขนนะครับ ตามภาษาอีสานบ้านเรานะครับ ก่อนที่จะได้เรียนเชิญเจ้าหน้าที่ศัสดีจำนวน 10 นายนะครับ ได้รับมอบจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอีกทีหนึ่งนะครับ เรียนเชิญครับ ครับ ให้นะครับ ท่านพันโทชันชัย เวียงเหล็ก ผู้ช่วยสัสดีจังหวัดกาฬสินธุ์ รักษาการสัสดีจังหวัดกาฬสินธุ์ได้รับมอบนะครับ ด้ายมงคลนะครับ จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งได้รับความเมตตาจากหลวงปู่ศิลา สิริจันโท ที่พระเดชพระคุณได้เมตตามอบให้นะครับ เจ้าหน้าที่ทุกท่านจากสัสดีจังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อความเป็นสิริมงคลสืบไปครับ ครับ ในโอกาสเป็นมงคลนี้ เกล้าขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระเมธีวัชราจารย์ เจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวหลวงปู่ก็จะได้ไปฉันเพลแล้วนะครับ สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์ ขอให้ทุกท่านรวยๆ ล้านๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ